ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងនៅក្នុងឆ្នាំ 2027នេះតើលោកចាប់អារម្មណ៍ព្រឹត្តិការណ៍អ្វីដែលមានសារៈសំខាន់ហើយហើយវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ធ្ងន់ធ្ងរដល់សង្គមជាតិរបស់យើងមកសង្គ្រាមជ័យមក បាទអរគុណដែលនៅវិធានបទនេះជាបឋមក៏សូមក្រាបថ្វាយបង្គំដល់ព្រះធរានិងធារៈគ្រប់ព្រះអង្គហើយសូមគ្រប់បងប្អូនជួនរួមជាតិទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសបាទបន្តិចទៀតយើងនឹងទទួលឆ្នាំថ្មីបាទចាប់សកលហើយក៏ឆ្លៀតឱកាសនេះជូនពរឲ្យបងប្អូនជួបតែសេចក្តីសុខហើយរកស៊ីមានបានណាអ្វីៗបានសម្រេច ដោយអំណរជាពិសេសបងប្អូនខ្មែរដែលកំពុងតែរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានេះចង់បានសន្តិភាពអធិបតេយ្យទាំងនោះសង្ឃឹមថាឆ្នាំថ្មីនឹងនាំមកនៅអ្វីដែលយើងប៉ុនប៉ងទាំងអស់នឹងអ្វីដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងជាងគេនៅឆ្នាំចាស់នេះឆ្នាំ2023នេះខ្ញុំឃើញថាការលោកដីយោធ្លីរបស់ប្រជាពលរដ្ឋប្រជាជនខ្មែរ ទៅតែទូទាំងប្រទេសហើយបាទសឹងតែ80-90%ហើយឯណាគេចង់បានកន្លែងណាត្រូវប៉ាន់កន្លែងណាដែលសមាជិកដែលចិនយួនវៀតណាមគេត្រូវការនឹងរដ្ឋាភិបាលគេប្រគល់ឲ្យហើយគេយល់ថាជាតំបន់អភិវឌ្ឍឬមួយជាតំបន់ទេសចរជាពិសេសអង្គរវត្តថ្មីៗនេះ ដែលតំបន់កូវាត់ដែលប្រជាជនរាប់ម៉ឺននាក់រាប់សែននាក់នៅជុំវិញកូវាត់ហ្នឹងត្រូវបានគេជំនះដោយបង្ខំជាបន្តបន្តហើយនៅកូវាត់ហ្នឹងហើយកូវាត់បើយើងសិក្សាអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រប្រហែលជាអ្នកសង់កូវាត់ហ្នឹងផងដូនតាគាត់ជាអ្នកសង់សាច់ឈាមគាត់ជាអ្នកសង់ឥឡូវនេះត្រូវបានអាចនឹងថា របបហ៊ុនសែនរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតនឹងជំនះដោយបង្ខំទៅនៅកន្លែងតំបន់ដាច់ស្រយាលដែលគ្មានទឹកគ្មានសាលារៀនបាទហើយអាចចំណុចនឹងខ្ញុំចេះធ្វើបារម្ភថាហេតុអីបានតែរដ្ឋាភិបាលនឹងធ្វើទឹកបុកម្នេញដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់ដែលមកជួបបាយគ្រប់សកម្មភាពទាំងអស់ដោយថាអ្វីដែលក្រុមចង់បានកម្ពុជាគុំនឹងចង់បាននេះគឺថារដ្ឋាភិបាលខ្មែរនឹង ធ្វើតាមទាំងអស់បាទអង្គរវត្តនឹងយើងដឹងហើយក្រុមហ៊ុនអប្សរាក្រុមហ៊ុនអីហ្នឹងគឺចិត្តតែក្រុមហ៊ុនយួនហើយហ៊ុនសែនហ្នឹងតំណងថាតំណែងហ្នឹងក៏កំពុងតែធ្វើការឲ្យអាដែងប្រទេសនៃតាមខ្ញុំមើលទៅណាបាទហើយជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហ្នឹងគេថាគាត់ក៏ជាកូនក៏ជាចៅហើយក៏ទោះនៅជុំវិញអង្គរវត្តហ្នឹងក៏មានឱកាសថែអង្គរវត្តហ្នឹង ហើយបងប្អូនយើងមួយចំនួនទៀតថានេះជាល្បិចជួននេះយើងមើលអាដែងណាពួកយួនមកលេងអង្គរវត្តម្ដងម្ដងហ្នឹងមិនសូវជាសុំច្បាប់ហ្មងតែប៉ុន្តែបើខ្មែរយើងចង់បង្ហាញប្រពៃណីវប្បធម៌នៅអង្គរវត្តហ្នឹងគឺគេអត់សុំច្បាប់សុំច្បាប់យើងសុំច្បាប់ឲ្យគេថាខ្វះខាតនេះខ្វះខាតនោះគឺថាហើយយើងដល់កិត្តិបាអ្ហ៉ាពេកក៏កិត្តិលះបងណាបង្ហាញអាដែងណាវប្បធម៌ ប្រពៃណីជាតិនៅមង្គលវត្តទៅបាទអានឹងទី1ហើយខ្ញុំចង់លើកឡើងអំពីអាដែងអតីតកាលអតីតកាលដែលយើងបានទទួលសារថ្មីថ្មីនេះបាទពីអាដែងសិលាចារឹកហ្នឹងគ្រាន់តែប្រាសាទមួយហ្នឹងមានភូមិទៅដល់អាដែង3 3,165បាទនឹងមានប្រជាពលរដ្ឋប្រហែលជា 50,965នាក់បាទនៅរក្សាអាដែងប្រាសាទតាព្រំហ្នឹងហើយ សាតាព្រំទួចមួយផងជាជួងពីដើមមិញហ្នឹងគេថាច្រើនណាថាសាងកូវត្តរំតែតំបន់កូវត្តនិងកូវត្តហ្នឹងមានប្រសាទច្រើនណាហើយហេតុអីបានជាអរិញ្ញាលន់ហ្នឹងគេថាឲ្យហ៊ុនម៉ាណែតនេះនៅតែមានផែនការជំនះបង្ខំដោយចាស់ចំណាន់ខ្មែរក្រហមយ៉ាងណាបាទដោយលោកយាយមួយគាត់មានប្រសាសន៍អញ្ចឹងគេថាការជំនះនេះគេថាធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានការលំបាកវេទនាជាខ្លាំងបាទ ជាខ្លាំងអញ្ចឹងបើសិនជាមិនយល់ទៅទេខ្ញុំអាចចាក់សំឡេងលោកយាយដែលគាត់ពោលពាក្យដែលថា
Vì ta cực từ ba về từ nia và ở ở bàn phôn bàn sắp đập ở bàn vua tha quốc tế Campuchia nó cầm phong ta đánh đào tam tuần lông là đánh tầm mạng mệt chân nó tầm mai mai của họ nó chỉnh liệt ở ta chân trâu ca ấy thì ở tầm ở vua trâu ca ấy thì ở tầm ở và còn ta bậc mai dưới cây bằng có nó thiệp lầm ba và chiêm xa để nhà chuồn chiết đam đôi trẻ thay sang cô vật để ta cất có tròn sập vật mà hết nông nông cô vật nó hay hay đấy ban về chết đấy chỉnh liệt cất để đạt những cái này và trong ấy bằng ôn dương là tu tiên bị phục lục nó còn có thể cầm chia nó ấy bán tăng phổ biến ấy ở cấp cấp kia hơi dương ai trở đây nha sẽ xe prap từ đó ông ca UNESCO rồi mua ở đây nha mà cha hát lệ khay chị nhà con Paris chẳng đó nè và tôi ra bằng cách bập ăn rạ chiến những đầm bay tục ca ở đây nha ca độc thị và nu ca ở đây nha một phiên bập ăn rạ chiến chiến anh chẳng tàu đấy và tôi thấy hầu lúc hôn sáng thì tôi tới nhưng mà chân năm chẳng đặt chân năm chạc cho chân năm thầm mây ấy dục dục ní ấy cất nâu tại phơ rất là khăn là ca phía phúc nâng phơ ở đây nha ở khám ai bị bạ về tình yêu sơ tập cục nè đó pe côn chập đam ba cả đại nhà phi cả đại nhà oyun nè là châu thành chiết cục ở đại nhà mà đom đom rập sàn nè và anh ấy cứ chèp phong cá đấy rập sàn nè còn là cá đang rập liền nè ấy và đại cái tăng làm lâu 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 vật tế cam chiến nè cái ắt ở đánh đây ắt tiếc ở đại nhà là bò hun sàn nè là bò hun vạn đạt nè sằng sằng ấy oyun nào vậy đây chụp ở bên kia bật vật khmai cái admin vô chặt đạ thế ở trên nai hiện to quá cái chặt tận chun tập quân tận nia kia rồi mui cái phở tục bọc mình nên group bài giảng và cái bài giấy đó cật bậc ca ở đây bị chặt cầm bị thiên sơn nà nó thua ở khmai dương mà chặt sọc chàng cô vật những cái thà ruộng nâu lầm bạ thì chẳng bạn thì bậc kia chuẩn liệt tàu quật tôm nghi chua cầm yuan cầm chân ấy cái mà thua ấy của cô ai vô cửa ai có bán lại chàng cái bên này bờ miền này mà chàng cô vẫn nó bài bài đứng tứ đánh bỏ phun sàn nước với lên bàn này hay chỗ máu cật nằm kia to và nằm kia vừa phát cam ai xem bây giờ anh ra chiết chiết cái đăng lưu chân tàu anh cái nhóm cần để cho người bom ôn cho người này phát đau từ lưu để làm cô vẫn mê tên là phải cho bom phải chia một đoạn mà bên này ai tàu tàu chi chăng ai admin là riêng admin tất tu tiên cái đa cất luôn nó đòi làm bạ với thế này bạn chăng chăm cần làm miệng như bao giờ thế phải có sung bậc quân tin này tàu ôi ôn tâm rạch vĩnh làm bậy ôi mình dừng còn to tiền là chăng bạn con là lục mặt phạt bạn ấy lục pu ông và nhà và rô bạn lục cũng khơi thả chấm nói na đại miền hà nội phi chấm nói na khát đại áo với chấm miền còn cả đặc nom rồi bảo họ tập ba lô hun mà nay hun sai nên xong rồi lục phụ nhận bài nhà hà ấy khơi cái này na ai lơ mà đầm bay chia ca sờ buồn miền bảy trăm năm bảo dương mà xong rồi chơi đã xong rồi con chia cả thăm nhưng xong rồi lúc đó là thay ra nữa thay ra những bằng công khai để công công tăng đang tu sinh thì hạ thông qua tiền ở phía Canada xong tục America này và chia sẻ cái đấy sở rộng một cơ tất cả để cần lo một lấy cho nam phi quan là phải bấy dương sinh tham viên trai mình tên đòi xa tại mà sân chỉ dương dục mà mình dây sở rộng máu tại một mặt cứ việc mình miền tế việc cơ tất cả để trả về thấy cơ tất cả khác bằng cách cơ tất cả cớp nằm đọc được cơ tất cả ở đó đôi chìa cơ tất cả thì phần có bắt tay chứ bằng cách cơ tất cả mũi miền phong chẳng này để chia phong bạc phát máu tôi ơi tất cả ca tiệp của nó về rung ngọt tất bạc hay tình tâm này kia nó có miền tất cả ao sinh chiếc và ao sinh chiếc mà tới sinh chiếc dù nó đòi tất đọc mời nè hay dấu được trái mẹ tên chia chia tất cả mùi cua cấp xong qua để tha vì chỉ hát là thấy đó và chỉ tất cả mẹ dân khuyên tha và chiếc chung Việt Nam nâu tất cả Việt Nam chia phần tích cùng công tài riết chậm răng hàng xe tập cách và hay phần ao phần tích kia nó miên chậm nô chả hơn mình tiền
hết ấy ban chim liên chuyên chiết yến nó mà sọc máy chuyên chiết Việt Nam mà sọc máy một dọc sinh chiết máy đại bát chiết máy cũng trung tại miền tây tại cái lẽ trong này bạn anh ấy vì chi chồng ngon nên chi hàng được thay mỗi một chiếc hàng này sọc máy cũng trung tại chụp hàng được thay khăn đây mật mà hà mật yến nó cũng trung tại chẳng về các bạn đại máy đòi xa tại bị chi và chỉ chun yun cho một trang để trang tờ bạc hay phật tử ca để gặp sầm con nó cứ ca riết chăm bọc nào đại miên phết mình cọ cái đấy đòi bấm bắt nơi cái nạn bạc chàng và cho một phần nào ca bọc nào thì cái lúc xích ca từ tu sửa nơi cái nạn bạc lên tiền mình ao cho luôn anh ấy chỉ phật tử ca mỗi tha cái nạn bạc can nằm nay chẳng bọc nào còn mà tai không biết nè bọc nào thì mùi cứ nạn bạc can nằm nay chia nẹt nẹt và nẹt đầu chim cu bạc cu viêm mình xong hay là không ca là tập hợp chết cứ theo ban lục hôn sản lớp mình tập côn quạt chia nội dung rộng trai chết và như vậy chỉ mà nuôi mình to hôm nay thì tập côn hôn đang tại mà đòn anh chàng phật tử ca này chia phật tử ca mùi cu cặp mình coi hay dương khởi tham miền ca vui bảo làm khăn đó phật chia phật mai đời xa tại nhắc là mốt hôm nay trong ban trong căn hôm nay thì ở phục đo côn đó chào chụp giờ luôn thì liền anh ấy về chia phật tử ca mùi để bắt vì sân thị sinh nhà thì không phải để trong ban ăn ở ngoài nơi về chia thập tài phật tử cặp và mùi tiết phật tử ca đội bọn bạn được một phật tử ca đánh mạch mai mà chắc sọc chân vì thì không ông cô xìm điệp anh ấy về tôi ở dương hay năng ăn trả chip thì cũng phải chấp ở rong tha ca trong ca đặc ngon được bọc lúc này dụ rộn tay mày cô này cứ khô khơ mình trang nhập phục kê và cứ bằng cao cái nạc cam ca rộn một trái ảnh ủ rộn trái rộn trái khát ca rộp mơn nhạc thôi chìa rộn tha phí ba các bào thống tại ảnh hoạt cách ca xâm rạp chìa phù rộn mai cứ tịch tuổi đó hốt nó hiện đánh không ai mà chắc sốc là luôn nơi đồng bọn là có chanh phí đẹp luôn ánh và ảnh ấy bị khô khơ mình tên và rùm lộp bạc chìa rùm lộp bạc ảnh trái chìa ảnh phí lùm nơi than chết bạc nè cho mọc ông phi trường rừng dự định hóa và hướng dự định hóa này sắp mai ông phơ ạ dự định hóa trả ơn tại cả ảnh vật cho bạc là bày rộng dự định hóa cứ miền tích hay cả ảnh vật cho bạc để lùm yên tàu thang cái nạp bạc càng nằm nát nó cứ thư ai nhạc rộng khu cứ chìa phụ chìa phụ rộng mai thì nhạc cái nạp bạc tụi ta để phụ chìa anh toàn tay chìa cái nạp bạc lương tiệm xung tục cái nạp bạc CNRP phi đầm 4 kê rùm lia hay mặc cả nạn bạc lên tiên rùm lia chết hay chắc là cháu của thiên kê nâng vi ạ dứt để thua anh đã chết cái khuyên nhưng chúng ta đã thay anh đã chết cái khuyên hay ông ca dự ảnh nâng có mình nhìn có thể cảm ở vầy khoảng khóa để cua có tầm khóa là như vậy kia hết thà mùi để nơi sọc mai dừng chết tệ bầm phiên chết tệ cầm lên tư đó rõ thà phí ba khóa mai vừa ở vầy tam tên vừa chết tam ta chất bạc nế tệ mọt nó bạc hiện phơ là hốt đó cầm riêm cầm hai nhạc nữ bỏ tê ở đây hóa thamay thamay đôi lúc xung xôn để chia sẻ cảm một chút bằng con tay bằng riêng cách trong kiên trị trong Paris hốt vài khóa hốt đọc bài các bạn về bằng hai tháng ít tích vừa bọc mê đất ngon khóa căng thầy khô khơ tớ hỏi hiện phơ nữ ẩm phơ phí xay mình mang chìa xong chìa mê đất ngon khóa cổ rụp chứ bạc cổ rụp ăn hoa chứ bạc bỏ lọ để ăn trả chết thì miên anh chứ bạc chết khóa để miên đi anh chàng anh trả chuyện nhóm sông lược thà bật tê căn của chia thập tay kê bằng riêng và chia bộ rạc kê ao chết ra lạnh khỉa group sách khỉa và hãy chết chui khỉa áp nhiên bằng riêng khỉa ao khô khơ cắp xâm lập hư tiên dục hoa phải giáo phì bộ côn mà nhẹ đây hai mối tiết khách khám này khám xa là thoa kê khắp vua chết để thoa kê nơi cần đáo kê mình căn phạm nà thế đòi lại nhà sọc mai cứ khóc như thế anh chẳng rôn sẽ đầy màu cứ tha bà tế khả máy mẹ căng nằm nái cầm phong tay rùm lốt bằng phiên tàu lơ sứt và chiêu phô rõ lơ sứt ăn thả chiếc tàu lơ đã sẵn tài cực tăng ọc tàu bà tài hà nè phây châm phô nâng ca đạc non bà tế tàu tùa phô giảng mạch bà này tha ăn thả chiếc kì khlai kì rô á kì mần chăng thơ khinh tục sau quê thần yên bọc phì chiêu phô rõ khả máy tế kào ca đạc non bọc lục hôn sài nó hốt mà nái thưa ai phì chiêu phô rõ khả máy rôn tục quê thần yên dây lệ bàn chư chấp những dây lệnh bạn đôi chân này khi còn tại mân tử lĩnh dương khơi thác xếp cái cách mà này tiết cho lẽ dàng cầm hộp toàn là ca mối tiết
lại thang ở Rộng, thang ở Mỹ đá, thứ đặt toàn là cam lực quần đá, EBA này, CSP này, cứ chỉ toàn là cam mũi, nhưng lưu sâu thật ra này. Còn tại vì chỉ toàn là cam mũi đọc thông ngô hay rõ tháp bị báo, cũng không tại rộng vị trí đọc ra nó cứ thà bấm mân tựa qua, mình prom ăn qua cái tam cái prom riêng thế, kê năng đặt thay em chết, cứ có khi còn tại đặt phần năng tới rõ tháp bị báo, mai về tình yêu này, hay hay rõ tháp bị báo lúc không sai, nâng hôn mà nãy không cắt đây, cắt khi đầm bay đó là ao ốc nhà cắt thừa kia mà anh lụa dốc lùi và dân khuyên tha lục lên nào bạc ra có chụp hành được khi đó của quạt sẵn quạt đấy thì bố ấy dốc lùi kì một hai miên kia hỏi kì anh ấy kia cho mình chăng làm kì rõ tha phí báo đó tuân sau mùi hay khai nhỏm nạc mình ai cười tập bàn chân và chiếc bố rõ mái bóng ổn bóng ổn cũng không thể thông tục về tình yêu để dân mơ khơi hay dân khâm gì cài lòng ổn đó mê rõ tha nhạc đất nông rõ tha phí báo mái tại rõ tha bị bạc mai nó thương ngay còn tại toàn là cam từ lưu rõ tha bị bạc nên tại mà đoàn mình tích tiết rõ tha bị bạc nên chụp hai mươi khuấy đọc cuốc mùi và thông mùi để mình ảnh luôn ảnh đọc sài bàn thì cứ ấy và tế và chia thập tay kế phương ai từ lưu cái nạp bạc trang nên cái nạp bạc trang làm lại chui tầm rong sức nghĩa làm bây rốt tầm nọc sài với cái cổ rốt vì thi xác chui đó và chia phù rõ kì và đòi lại nó sọc máy cũng không thể thuốc bạc và trang nên thuốc bạc và chia phù rõ ảnh ấy bỏ thế kia mình xa tôi kia mình sợ bài mình cho mưa đi anh chẳng hai mươi thuê là không mùi tầm rạp cái tích mẹ đây chẳng nằm còn lòng tầm này dân thương chỉ hồ hai một hai hai còn tại chỗ chẳng nằm thầm mây dân xông ai thế và đá chẳng nằm thầm mây bà nhằm xông buông xuống đó thế và đá chẳng nằm thầm mây chui cài tầm rằng mê đang nằm thầm mẹ chế ạ nó cực nha chế áo nhìn tuôn làm bây rộng làm nọc xài mùi làm bây chui chiếc đó chiếc thầm mẹ tui chàng vật tích bà thì chỉ chung để cây cro chỉ chuẩn đại tục rong tục về tình nghĩa đại ca được ngon loa luôn này chui đồng răng từ ở mấy đồng răng mai chết đồng ao chất bà đồng ao chất đồng ao cài công ao thưa bà công ao kết tè cài nhầm này bọc luôn thưa bà tập chỉ phù anh hay anh đã chỉ kỳ bà sinh kỳ ban thưa chẳng mến anh đã chỉ kỳ mình chui chui sọc mai với bà và xong ao quân là xong chuyên cầm về thịt luôn này bạn ao quân pu panya bờ bà làm lợt do chấm nồi sầm khăn đồ lộc dòng chè đá bạn hay nhóm có miền mà tệ dục bờ kha vì mà sao mấy nhóm đồ tour bàn ca tê từ sập màu vì prechá thần lỗ bạn hay gì pu làm miền cái đào cái náo hay pu làm miền nắng về ca đồng cần cho prom đài này nắng cứ du hai bạn cứ du hai bên tai một nay cái tam flow thnol đồ tam pop lý ấy nắng cứ cái ăn cà chua này, bàn tay nó khẳng nong tam phum tam ấy, thay cái lạnh clap hay như một cái lô chiên cái lạnh clap, pi cái lô bạn, từ tua là buồn miên nhân khơi thà, dừng này dây ông pi cà cướp cuồng đèn đây, đôi chút nó nhân khơi thà miên cà phật pay miên hà là pay cướp na, nhân đằng hai rót muối bạc cana miên tuần ti, pin linh lạc cái na chè rót, nhân tao từ miên tật đây cho bạn lo, miên pan ti cầm nót cầm coi tung nó ăn cà thà chè chè hơi, bàn tay phần đầy bật bật còn năng về về mình đang tham việc bật phần màn đây bật năng tìm mũi cứ tiệt tuồng một phần đầy năng phần tì năng thì pí cứ ẩm nai bỏ rót ẩm nai bỏ rót cứ ẩm nai xả tiệt nạ bỏ rót cứ rót tham thì bàn thì anh cứ cần là sau khi mà dân cứ cần yốc rồi bóp và chia thứ bật tai sẽ lấy phụ bạ hay rót tham thì bán cứ cần chính thì cả bật nốt hay cả bật nốt vì cái loang máu dân đôi giờ lục phù lợi lớn cứ cái nạp vào sáng kia mình ao chôn và cuột về trên thế chẳng cả bao nhiêu nói vì ắt sáp từ tam bắt đặt than on ra chết thế hay cả tôi nâng cô ca và chết thập tay nâng chết thôi ở miền đá chẳng khơi chẳng nói nâng cứ pracha tua nâng ti bọc luôn nâng nông niêm chì rắn thảm bị bán nâng cứ ắt miền bàn cung cung ẩm nát xa thiện nã cứ ẩm nại rót nó ở ban cung cung ở ban trầm trâu đôi nông rót thả thầm luôn trái nâng thị sản nhà nâng cạnh prom priêng son phía thị trong parite cứ ở những đào tối bạn tí bấy khơi thà và chia phần loạn bạn và chia phần bắt mong nơi sứt sợi dây phim sứt bậc ca cái nắp bạn là nhiều bay đầm bay chuột mọi cái bọt nó có trâu bàn cây rìa ràng bạn xong bay là miên à chân nạ là hốt đó tí quan à chân nạ không được can hái cứ có cái chọn bậc can thà cái nắp bạn nó cứ ăn miên lịch khách nam rồi có ăn miên lịch khách bập đầm chè đầm nó cứ kiện ơi châu ruộng bọt nó cái giòn lệ bạn hay bây giờ rồi mai những ớt hiền và bà trình mà tê tê bà trình tê trâu ban cái chạp cái thôi tục bọc nên chạp đã cục đã trở vã mình thơm bộ rõn sẵn mạnh cứ ảnh ụ bà thiên là nó bạp lương tiên trở đau mà nhân khơi thả rọt muối đài tôi vì ớt rõ tuần đằng cô ca tam chạp bạp ảnh rõ chết đài nà chư miên bà trình bà rõt
miền đèn tay cầm nát nâng miền ẩm lại sao thì nãy ban đây là miền đoạn thay bị bà lăng chân khơi chấm nói bay nắng cứ bắt tay cam chia bỏ dưới cứ ọt bàn cầm cột ca nâng tế hay đoạn thay bị bà lăng cứ ọt bàn tục và chia bọt nó chia mà chạm ẩm nà thế tục và chia bọt nó chia mà chạm và thế thế cứ tay tại thơ ẩm pơ ẩm lộp ẩm biến tờ lư và chia bọt ọt miền cọt cránh ọt miền cổ tờ ta mà chạm chết nên chạm ọt và chết đi hay tẹt tuông nâng prom đai đôi chân đai cứ dương ngân ca ở phây khai nát nông niêm dương chia bộ rạch máy mà khang múc nó tam ở thnol nó tam ti sa thiền nã nâng bọc lì nâng việc ở cần mến bàn tay nó tam đoàn play nó tam phum nâng cứ ban đây tham việc cong đôi xe khai nhá việc ở miền pan ti nâng cầm nót cho ba lo thế cứ hay cái line đây à nhà thua yuan làm cần trôi nâng bà chia bà rốt nó cứ mình ôi bà chia bà rốt sang xong tiết hay trăm trâu đi là mình chạy cứ chạy rừng mà chọn thì chọn nó cứ bì chọn lại nó kêu ôi sang xong ấy ôi sang xong tập tiết là mình lạc cả nạ mình chạy cứ bạn chẳng thư hay nó lượt đây bỏ dương á bóng bốn chôn chết bạn chẳng thư dương miền ca ở bùi bà rôm mền tên hay nó tam ở bầu ở bà lý hay cái lại nhà thì hiện ca bia bông đai nó mình sau miền khơi nhà vật ở miền đấy khơi nhà miền bầu miền bánh thay ở sau mình khơi nhà thô càng thể hiện càng lý năng diêm đấy bạn thầy khóc vì càng dún cái miền bà lý kê chìa bà chăm cho là hốt hay nâu chết bọc bọc lý năng bà chìa rọt dương tàu quỷ lên rồi nó cứ kết đánh bạn vì là nghe chẳng kết đánh kia nó cứ chết đấy bạn hay nâng cứ châm từ tu là bùa đồng miền nắm ta mà xa tu sẵn nâng cứ mau vì luộc bệnh cha mà đông chất casino nâng hay lý hay thể hiện nâng cứ phía cho nó cứ là anh ta tôi lên casino thế ừ cứ ở sau miền ca chạp ở rộm ca bì prom đàn thế anh đang dừng mình bật tố bì quạt to lấy cứ dẫn bật tố mò bì nét đất nóm cầm phù tèm đoàn bạc phơ ôi miền phiệp rồi thì nháy hay bạc băng nó thơ bà tay phiệp bọc luôn luôn chìa nét đè bà chìa bà rọt đó là ẩm nái ôi bàn tay ọt ca bì bồn nạ phiệp tự đáy bạc hay chẳng dừng phây na dừng prui na ông pi ca bật băng nào bồ đề nạp phiệp tự đây đi bạn chẳng xong oi bạch chia bạch mai dừng bị cha rồi ná bạn thâu ca plap đô nẹt nẹt đặng nom group chấp hay nẹt đặng nom group bạch chia bạch hay mai nẹt đặng nom nắng ao tăng chúa tha chia rót tha bị bắp ban đây tha chuyển nẹt thay là xa group cuồng tự đây group cuồng bạch chia bạch group sánh bạch chia bạch tớ dừng ai chặt thuốc thai chỉ rót mũi chỉ rót ai chỉ riết và đôi sọt ngay nó rót mình men chỉ rót ai chỉ riết cứ nhà thô chia phần sen nó cứ nội vụ rót thầm tray mà đòn nó cứ cái tao anh ta phơi tam ca bằng qua bằng chia máu pi bờ tê dương này chó máu pi bờ tê duôn tam đó mà hay dương đang hai cứ ẩm nai chẳng ở được bao duôn nó biết thấu cách prom pleen son là phép ti krong pa riết nó cái này riết co pi muôn năm mà quan phẩm muôn rồi cao sập mũi bạn quay đây tận đó nó cứ cả chọn lấy kha rồi viên hồn sen cho môi nâng yuan nâng bạn cứ hạt lấy kha tận đó nó ngưỡng tất đường đây nó cứ cái tốc chiên này có hết tốc chiều mốc hết cứ ọt mình ai na vô rất thầm nên mà thay pi pon pram pi pon đập buồn nâng máu đấy bạn chẳng oi porak mai dương cọc láng hay porak mai dương chiều mà chặt tất mà chặt đấy bờ dương bật bong đấy ta dương nâu na bạn bờ dương nâu lừa cá bờ ọt miên đấy dương ọt miên cái lại na chỉ ti pưng thế mình ai nâu lừa lại na bạn đấy bạn tụ bay tây dương đi chấm ran vậy, chẳng na cả đói, nấu lửa cả cả đói, ban tay lồng hoa cả nó cứ tàu ban bỏ là tây kỳ cung tuồng tiết ta dương nấu ở nhà, ban tha sủng khăn á cứ hà này phê này cả bật mong à thưa bà ta nhập hiệp chiết bồ là nạp hiệp tức đây hay ẩm na ai sẽ được bao, bà tây bỏ dương nó cứ nấu khổng ca cung tuồng được bao yun ai bị chia bộ rót dùn nó kề miên ẩm nai còn là lâu hơn mà nai ăn lang can chia là dụ rót thành tray pleem kề chi thằng lan khơi những phần lan này tàu vay bị chia bộ rót mai nó say kéo luôn và dương khơi phổ vọt mỏ pi môn mỏ hun san đặc non bén vừa đây cho chia chuẩn dùn ấy đặc thằng lan nó tàu vay mai dương thế đang khơi một phần năm mỏ ở riêng hồ chỗ rồi hồ chỗ là bạn ta thay đi năm pi quan mà pay bay đi về giờ háo bạn giờ háo phần ta ca đại cụ ở quạt sầm có là bạn anh chẳng cứ miên theo phải chia ra mai dương thế chia mà chạm tê ở dương tàu tàu miên phep là hán dương hiền để dễ hiền cọc lan ca pia bộ nạp phep tự đầy bỏ dương hay tàu ai cập phep chết tại mà đó cứ ở bộ rắn chết sản khí đấy mình tha bộ rắn quan tro cả nạp chia chân quan tro nạp phơi tiền đừng quan tro cả nạp đỏ tây thiết đấy cứ chiến chặt tốc tha
dương chỉ buộc ra đôi khi chỉ mà chặt tức mà chặt đấy và tết chết bảo dương cứ chỉ trop sầm bát sầm mồi phết cứ chỉ trop sầm bát rùm rồi bảo bây giờ bật máy để khóc âm pi trop sầm bát ai cái chuyện miền tây miền đây sai bạn ai cả na trop sầm bát dương ai cái chuyện miền đây rồi rồi hết ta cả đói và ca cướp cuồng với ắt ai cái riết hay bật tết dương nấu cơm ca cướp cuồng mà qua bây giờ bị bỏ tết dương miền phần mang cả đói có trop sầm bát nó cứ nấu lơ đai bảo cái đây cái chẳng thưa ai các bạn được chặt được bật nào bảo cái hay dương miền chạy thành như thế hay dương bật bong nấu cam chia cơm phần mang mà phay muối khét cơm hay nấu nấu thay phần mang nấu lau phần mang và vật là sao bạn cha hơi chẳng cứ miền tây phải chia bật mai dương thế bạn người ta cầu lan cà phê bồ nạp tiếp tức đây bảo dương công túc chất rất là bá rồi bảo lộc hun san hun mà nát rồi sao cứ ăn miên là tập hiệp nâng cung cung và tê chết bảo dương đấy bà kê miên chăn tẹt nâng cung cung và tê chết bảo dương bên na yun lục một biên yun cal cho máu miên chắc bắp on rã chết đăng tàu tàu la cá on rã chết bắp ở dương miên ai cả xa đầm có tốc nó tí nút miên thanh ti cầm nót chắc bắp lo mà nói pet là mũi pon son sam tập trăm km gare và dương thấu mà qua pen đấy ôi miên đôi khi đấy bạn bà sanh kê đầm cal cho máu kê đầm lốp cho máu hơi hay nhà cục cường loạt tham vi ba biệt thà loạt tham ba loạt hiện to ba hiện phát đăng cái ta ta chmu tha loạt tham vi ba đấy tham vi loạt hiện chmu tha loạt tham vi ba đấy chẳng cứ phù loạt miền cà phê pui đấy cứ phù loạt giống phê pui nà chẳng phù loạt giống chẳng tết tàu té miền cà đô bạn miền cà đô nhà đặc nón tàu ca này dây lang máu ruộng kia cùng kết thà pạ na pạ na nhưng kết thà tức đây đấy cứ chỉ tức đây rồi ba và tết chết dân thằng ở kia bởi dân ở tàu lang cà phê toàn phê lìa thế còn tham ở pay sam sạch sam thiết bị ách bắt phim phim nó bắt nó đâu cần thay cả mục nó thua lâu nó cứ à vay ở vay group đáp giá nó cứ ở thưa tham chia porot thế cái nào porot to quá chặt porot đại cục cái nặng tạo và trang to quá cái chặt cái nặng tạo và trang đại cục nhưng khơi nhé à nụ thiên cái nặng tạo lớn tiếc non cục và thiên cái nặng tạo sông cua chết non cục à kia rồi bắt cái nặng tạo sông cua chết thấu kiểu vay kiểu tích châu bắt biết ao hết biết ao hết cái phải là biết đại ca ao hết chẳng xôm ao porot mai dương nhẹ được lực toàn pe rồi liền chẳng ừ đây càng nóng có cái phước mát dưới có cái rụt ô đây nó tam trung đen cứ thấu dùn một cao chôn màu bạn bà biệt thả rõt thảm bán phân mến cái ạ à, của vót tam trung đen cái chuối phải chia rõt tam trung đen ở miền phiệp rừng tăng rừng môn đó mà cầm ôi chôn bò là tế rụt cao chôn bạn bạn ta nấy cái ọt ấy cái lên chôn bạn hay cái tí bí cứ bị lên thì cô mà chôn dùn nóng chôn màu ta tam tức đây tam cô đây đội lục bu mà nhau ở đâu lợi lãng là hốt ta đập mơn nè à nắng dân đăng phong kia bắt đầu sẵn chết đó lấy chứ à dân mình đăng thiệt nè và biên nó rộp liên nhạc hay chẳng xung ở khmai dân miền ca prong và giác hay công công bạc căn nè công dược nè chết sẵn trâu công liệp bộ nè đội nhạc đăng nôm rộp tham vị ba là sắp ngay đi chẳng nhầm chủ rùm bẩn nắng hay xung bắt đầu ở lục dòng chia miền ở vầy đề bật thêm ta một lúc để mơ khơi mạng xung rùm chơi mạng bạn lục dòng chia bạn nhìn sao bạn ăn lưới bạn bạn mình nhút đấy ăn bạn mình tiếp đã bạn mình nhút đấy bạn mình nhút đấy alo alo mẹ bật nhút đúng chọp nhang chọp bạn chơi nhân sao bạn lưới bạn bạn với nhau mình chừng bạn lưới mình lưới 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 lưu nấu bạn bạn lưu bạn hello bạn lưu bạn lưu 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 khi trong bà chấm nói chấm nói cho nên giờ khi chấm khơi tháp rất là cao cả miền là cao miền tây nó không bắt tay cầm chia đời xa ta yun chân sông cầu lùng này lạc mái liền tiền vô bắt tay cầm chia bạn tam bất kỳ miền cầm rồng yu ai và miền sông bị chia bằng trong ngôi đã call đã tụ tập máu nè, sau phần một đôi chân rắm chân yuan sô viết cái bàn liên biên là gì dưỡng, bắt tay yuan càng thứ bốn hay bắt tay láo hay bắt tay campuchia nắng, hay sau phần bốn đôi chân tập rắm nắng cái bàn prap mày mai có hòm mày bột bột ấy đây như sờ lót soi nắng á mai có hòm ấy cái ta kê ở đây miền trung đan đi, nó bắt tay campuchia này cái phao chân lao miền đi đó phụ đó cái dây ở mắt chẳng phụ không ai không nhận được ô chạy bóng chuồn đó chạy bóng chân đó chẳng bàn để miền ca và tru và ta sầm lập cái nó chiêng việc cái đập tê bay liền nhẹ chiêng buồn liền nhang ăn nấu bình nào bình này nó đói xa tại cái miền than là ca
ຈັ່ງບານອັນໃດຍາພູມນາໄດ້ຢູນຊຽນປຽນນັ້ນ vĩnh đội phùm đồn mấy nó còn sàn kì thì vậy tận na thà dừng dừng đập lưới ơi tè vây đây ơi tè vậy đó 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 bờ tè đại việt nam tè yun tè chấn cái chập đạn cục đội rồng chun đội ấy bò ôn một chục luôn tiến nữa bà đã nâng trầm trọng một triệu nâng hơi hơi thị nhà công paris nâng cái đạn mới đồng bay ở dừng group bộ nạp thiệt đàn đây tại Campuchia miền tập hôm đây mà rồi phải tập mỗi quân sang tập làm cái lô mẹ cả lá nó vẫn đây hôn xe đây chân đây yun cái đây mình bán ăn một bữa tại nhà công Paris mình tay vẫn đã cái tăng mình tia chân yun ấy nó pin nào pin này cái ở bà kia ở yun ở chân nó tăng tìm nơi tại Campuchia hay cà phê phụ năng tiền à ở tại giờ hiện pa yun ấy nó cái đặc mai giờ mình tha mai bây giờ vừa tham ná xong bây thì hiện miền bon sạ mấy có trâu chụp cục đây đại bà này là hôn sẽ bám nai mà bị cá lên thật vào yun bà này là chắc bạn sẽ mới là mình ăn được vật ở đấy bắp ăn ra chiết bắp được thả tâm nói thế chắc bạn ăn ra chiết này thì đặt EBA này bà EBA này bị phần mà phải bây giờ đặt đặt EA này na này từ tua rong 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 tóc bà cái bài dân tài là thả à này vô bài của mọi cực cu tội kia thông thông cực cu chưa và đó miền tóc men tóc cả đánh pu ở đánh hôn san con trao hôn san ấy phụ ở nhà thông thông ấy rong tóc để bị chia bộ rốt lột trăng này đôi đam cho tiêu lại đua hết nhà là tha miền tây hà những cái nó cứ à tra hạt trai nấu smau nấu nấu cào như này thì tì ở hai bạn anh đó EBA kịp đấy à bạn hôn san vô tha sẽ tất cả cái lên lại chẳng cần đâu đặt côn cần đong rồi kịp lưu tha lập bàn riêng bàn số cái đa sẽ tất cả nó cầm bị chia làng vinh nè ở miền ca trò trà ăn rạ chiến tàu kịp đại bị thế nè đó là chấp đam từ làng hút văn nát khâu chấp bắp và tọt cả hót ở lâu bị tê cầm bị chia khai vậy xong bay chia lên nhà đấy nha tê cho mà lên cô quát cả sân đội miền phẳng ở tì xa ấy có ở miền là tình ở tam lâu thông thông lâu chiết lâu ấy nó làm làm bao thế miền prạ chung nổi nó chẳng đâu cật ăn miên sầm mặt tập hiệp tinh sang tinh ấy bà kê hay bà ngài đây bà chẳng phải chia vào đó cầm mà có cả nghề thử cái nhé đó chẳng đất đây thì hãy chặt đám cho họ ăn miên là na tinh ăn miên là na lụi đi sập ngay nít cứ tụt phật mình tên mà nó nông bật tê cầm chia nó đòi xa thì không ai dưng cái ra ắt hiên dày ắt hiên to và ắt hiên là đánh nhà phơ bát cam nè đời xa mình nhận nhận ngầm sọc và nó tôi tôi vinh nhận đã tham mình này dây nhận mình hiên to và nó rong tục clang kề cho bớt bị chia cả sĩ con này sọc ngày vô đây vô clean ngày bạn nè EBA nó chẳng ngày lâu nít cái tha pành hà nó cái pành hà mình thế này hay chân sọc ngày nít có mình pành hà hay sẽ tập cách phía tràn để ta hôn san kia đồng phấn mà bị chân dầu biệt ngày bà ai chân sập ngay ní lẹ sẽ tới cái cất lẹ đó bạc chưa hai bà ấy à bị chỉ chuẩn chân ăn miên lui tinh sập bớt dần ha mau cả đây nhà test cho ai cào bớt thế ai mình ta bên đó bị chỉ chuẩn chân ăn miên miên thì lộ tiền lộ ấy chân mà cào bớt thế hai bớt thế chân lâu tu phật lăng một tên ai tu phật tăng sự tới cách hay miên là đây nhà upad bây giờ đây nhà thầm mà chia tiết chui phan đây thiện tự co ấy chứ đâu và ní bờ dừng dây tam cam phong đó là những cái ta này ai thưa ấy tự tuồn năng tư á này ai thưa cọ bàn mà cọ này ai thưa lõ bàn mà lõ năng tư đây phốt đó đây mà chẳng cùng mình đi đua lại mà chúng ta đua lại ở phù phiền vẹn cam để ta sẽ tập cách phù cùng mình đi phù chân phù sự việt phù yun phù ở đây thông thông nữa là bàn để ta bàn máu pi ở đây ca chuyên biên bia đấy nha phiền vẹn bì bì bây giờ bị ca cặp bây chơi nó có thể cầm chia dân dạy đàm này giờ khơi nhé và chẳng cái hà
là bọc hôn san hôn bản nát sau ngày này mình sẽ thả bà sọc cho bà đê cật lẹ chân nào tăng bình nào phẩm bộ rồi cao sập bấy đây ai cật càng cặp sập ngày nữa đòi khó cho bà sập ngày nữa cứ tam để dễ ở đây nha nẹ miền côn cật duôn chân ngày hay nâng sập Việt ngày bạn trong anh ra chết cái bàn riêng sốt vì bất kể cảm chia chả nè bạn hay UN có thua cao ấy phụ công đến đây UN nâng chẳng bàn được kê nâu Ukraine nâng kê mình vô UN màu ở dụ bó lấy vô ăn ca nê tô bình bạn đừng nâu hàm mà ở nâu ở đây phát thiên nhiên ấy ở đây nẹp chia thập tay cho nê ấy mà khởi dạp hàm mà về một lý tiên ở đây nha màu phơ phê vẹp căm màu sầm lập màu chuyên tiên nâu Israel vay vinh cho là đó là đây nha bạch đô tạ đòi nhập tế phát thiên nhiên nâng đòi đây phụ à phía vẹn căm nào tin rằng chẳng là phụ à Xô Viết đây phụ à chân công minh đây hay đẹp đẹp cầm tô ở đây là bóp công minh đôi chị hôn san đôi chị nâu phụ mía đấy có phụ mía ở đây nhà ông lắng chăm được với chồng phía đấy phần này nâu và tê cam với chia còn chẳng đây thì chết nó tao đó lại ôi ta cất phật âm ở đây nhà khi ta cam lộp thị phần nu anh ra chết một bốn thì chân đặc kia toát ở đây nha này khang sẽ tập kết đại kỳ bia gst ở giữa đám nè khởi cả ta miền ca bị bạc tràn và tiếp tiếp thì thôi đây ơi cái nè kiệt tổng cấp tam ở đây dễ sẽ tập kết mình chứ cái kiệt tổng cấp tam ở dễ ở đây nha cầm lăng nhiều thì và ăn ca thạch chi chết tiền ơi mai dương ở sân khấu đi đã ráp na mai dương tàu chết tàu chết ở đây nha phu bia rồi lục ôn giấy nó cầm mai bậc căn thà cần nặng bạn đi nạ bạn nu nay dương tàu và can chưa thay dương nấu cơm tung chiết cả nay dương nấu cơm tung chiết ôi thì chiết dương miên tóc chiết dương miên là xoăn dương là chui ra mình không thấy bạn và dương thập bạn ni tấu anh ấy nói và xin chị bị chia bớt mình cho bạn ở đây nha cả nạ bạn bị chia cho nó kia ơi hằng co kia ơi bị chê kia ơi sờ lòng đi nhưng bữa nấu cơm dâu để kia bị bớt miên mà xin mình lại mình thân nào khuất khoai, mình sẽ là riêng phương đó bà chân nào tớ tránh chụp mal đây đây đúng không? Tôi bây giờ lúc xăng nâu bà tê Campuchia nâng tựa cho cái nạp bạc ở đây chia chuẩn bàn cái ca phía nó bị khói khăn ngay đây lúc xăng ở đây nhà bọc lập chứ cái và bọc tập lập tớ mình chạy thôi mình chạy mình chấm này ấy cái ra ở đây nhà có hôn xăng cái rốt đây và lúc xăng cái thòm hạt đa cái bùa sân mà chỗ bật nâng hôn xe nọc ở mình cầm trô này bạn chẳng có phiếu chạy được cầm trô phiếu đầy nhà chẳng ai bạn chẳng là hôn xe mà anh mới bị ẩu nâng cái đó chỉ trao chỉ mê kia ta có chẳng là con máu có khăn đấy có mình không bị ẩu đấy à con cháu mê cháu con cháu ấy mê phiếu con phiếu là bạn ở mình tha vô chấm nai chắc đăng ấy mà prao thế nó chiêm mà chiêm mà chiêm cung mà ni chiêm piel chiêm phụ kia ta có cứ à râm cứ chất cầm nết nó sầm lấp tại vì chia chuyện này vô tại vì chia chuyện hôm mai nó vơi chia thật trâu này bạn chẳng là bà chân chỉ miên chấp bắp ấy bắp chân nó ấy trầm trâu ấy nó hôn ta anh tỉnh thoát thế hôn mà nát cả tỉnh thoát cả đăng luôn ai ấy bắp chân nó hai mình from cho phi đầm nai rồi sao để khai bị chia chuyện cắt tổ này bạn khai on ra chia gì cái cắt tổ này pro cắt phơi lốp nhà con Paris đó bà sân dùng để dùng tay thay máy nè bật tay chân bật tay Xô Viết rồi bật tay yuan cả miền Bành Hà đây phù nó sắp tay mà cha hạt lệ khay cho hạt lệ khap ở đây phải bay tổ la khay mà phải bay tổ la là phơi bồ đồ cá sấu mũi chẳng nghe cho hạt lệ khay mà này anh lộn tiền này nè đời nào là đây nhà Ukraine nhé nè thì làm với cá sấu mũi thì thà bật tay Ukraine là miền nào chiến tiền làm lộn bán đấy và là bang Xô Viết Putin ấy về mình từ ni ấy bắp ăn rạ chia đấy đoạn cột đấy thấy về chúng tập ấy một liên tiền cái đó là tập hoa tập ngay nhưng mày tưởng và lâu ví có băng ấy chẳng cả cho ron ăn rạ chia chia dương cầm khóc như đây xong mọi bang ôn nâng cả đây nhà miền cầm nứt mây á cầm nứt mây nằm thay nâng thịt mà đào hơi cái thà tàu tại sao lại chia dương tinh tam kết tư khi nhom dương cao cọc tập ngay nhưng mà men miền tây mà chẳng ăn được trong một tết Campuchia miền vi lai tết còn đây đời ta giờ sẽ nọc mai sẽ nọc ở đây nhà
cô vật đó đã đồn ta dân khám cặp ca prey xong tục chiếc xa đây ở anh ra chiếc kì kì có tờ xa nữa tôi đồng với nhà đại nhà dân chân nâng một căn cặp thả ta dân chiếc mai nâng dân miền rộm nhận mách nó bây giờ kì một chuyên tiên và tê dân hơi kì bật nạt dân kì chập dân đã cúc kì lụi bánh dân ngã nam mùi đại hiên dây tha là thị trường tây to và rồi sẽ nói những cái thà cái phơi cực gian bạn những cái thà phần tay chúng chưa thà đôi xa tầm nẹp pin nẹp thế rồi mai chúng cọc cọc nè chúng thà là bỏ nên nâng ngà phù hợp ăn mà dùng đây bạn hay bằng phôn mai nấu cào cái tép cào sập ram phe rồi để chăm chui hay phù dương những cái thà mình đa bàn sầm ra mình đa bàn tổng thể bật dân thừa ca nó rung chạ còn tại chiết dân là cực cực về liệt xuống mấy ngày ấy chui chiết này anh thừa nó nằm bay bàn ấy nè bàn liệt ca là anh bàn dân mình bàn ấy bàn này dân chọn bàn thà về dân chạ tôi dùng từ đầu tiên nó hay dùng bên bom ôn nó sọc mai tràn hay bây giờ ở yun ở chân châu cầm cặp tứ cái thà ở đây bật tay chập bà chứ bật tay chập bà bom ôn đằng cái nào nào ở đây nhà lâu yun cầm cặp ở hai ai chụp bà lâu nữa miền tây chụp riết ta đánh cầm nạp tê sốt nung ai tham ai vẫn đang sập ai tham ai cả đàn lưng cái tha à riêng si phật à riêng say nhi ôn bong à riêng lôi cạ cái sốt pan nung cái chui chật đó và hiện tràn là hun san về thôi chẳng ai si ai chọc đôi chân đôi tay chẳng thâm thắt cái sầm lạp trò thì mưa học lặng đi dùng mưa hình bao từ na đại đầm na đại chui hình bao cũng chụp cục nè sẹp cài buồn miệt hoang ai dùng cài môi cài pi ai làm đàm miên đây tinh tôi tập cầm tro còn sẵn có máu chẳng à lo ngã chập đam thật tục á để bằng để cật lục mình cật giấy nha cái thà xây vật vật ra xây na hay à xây na để tháp tăng bia đi tăng à kia tăng xây xây na những cái thà sụp bao hôn sẵn á và cái vô mua đã đi phần này vật thơ ban chụp cháy cái ở bờ sạt tô cái ơi anh tin tôi bảo áp cái cháy sầm lấp đây cái sầm lấp côn cái sầm lấp bọc quần cái vô lại ni lòng nữa cùng đi thôi chẳng ngày đây là tục kê và tiền mời nhà na để chồ thưa ca chấm muối ở đây hôn sàn tiền đi hay là tiền ung hút là yên mười lít là cái nắp bạc tàn sương tàn ấy là cái tranh yên lì ung hút là cái nắp bạc phần đồng pin hay cái hôn sàn cái phơ đồng bàn áp bị cung đồng bọn nào cùng những cái thằng bớt sân chơi mà ôi kia thường dựa làm tay đi pi đấy kia nằng phơi ở đây ta phải hai hay cái vô uông hút đâm bay mà chuyển nuốt đây nhà ran ở đất bà là uông hút ta đào nà ấy bà thầy coi mò nuôn sữa nạ bạc chiết tham ăn nghe hay ta đào nà ấy thì ôi si mà cha đi ăn đó thì sẽ lắp tròn này phụ công niên ăn ruồi tê ăn pia là dân sạt cục pia dân sạt cục ở đây nha chuẩn đại ca mấy kia ta coi dân bàn mong là phải nhà hay sạt cây sầm ngay sầm miền này chẳng ọc nhà để miền đây miền li miền lôi lối à bà sân gì ạ nè nạc lạc đăng luôn ôi chùi hôn sàn chùi là bò bà đánh ở miền đồng hàm nhé nè nạc lạc bà ôi đi hôn sàn đạch tròn cả cò chân thấu ngập đời tròn cò nạc lạc lùi bành chân nạc lạc cho thả nạc lên trên cho nó chập đàm rồi thì là ấp miền chùm nuôi bị ăn ra chết hay là bò nơi ruột cả thế chẳng ông nhà để miền đây thì miền tiền miền đô la cho nó chập đàm ở chùi à đánh bò hôn sàn này bò mình chùi chập đàm rồi lâu có muốn phần chân ở lâu chân cái vì chui và tên viên bằng cao thoáng nâng à chẳng ơi bằng phôn dương râu kết bị chà nà mình tên mà tam bên tâu khi nhóm mọc và tế căn đà mọc nế cái thà nhóm tay ta kết nực đó là miệt tập phùm nhóm bằng phôn khám ai tục bê vi lia và tục là bỏ bằng phôn rồi tục vụ dương nào cao tế ra và chẳng là bằng phôn râu kết mình tên mà râu kết mình tên cái thà là bỏ phôn tàn nế cái thà là bỏ phôn mặt nạt nế chi cật thơ ca ở yun ở chân thế bờ sân chỉ miền ca bờ chân nọt bờ sân chỉ miền an tra công ty ở đây nhà mà cha hát lệ khay nhé chúng ta hun san có à chỉ biết là kết ở hun san đua ở pui hun san đua thế mà ruột tấu cái cắt tô cắt ấy tấu về khe công kia rồi công kia đó là đây yun đó chân đó sự việc tấu việc bài ca chẳng cái phải lại cho lại mà giờ mình chẳng ở pu nếu ngày chẳng ở ăn ca thật chỉ biết cắt tô tới đồng bay rồi mấy kết con nó sầm lặc mày ở giờ đang khó trâu chẳng nè bà miền đòi chấp bạc miền đòi tẩm lọp chẳng hơi nâu tè mình ăn được tiệt bà nhưng chưa tha đến là thịt dìa thập tây nâng kinh nâu bà tê cầm chìa nâng nằm cầu nè bà chẳng
nhằm cần đại chui phần rừng mà đây bằng ôn chia rồi mai nè giờ cầm xua thà ta chiết chui ấy dân bàn khai giờ cầm mọi xua chẳng tàu xua ta dân thưa ấy ấy sầm đạp chiết chiết nắng cứ lập thị chia thập tây ngay cùng mình có cây thà cây sầm chiết đấy và chiết kết chiết cùng mình đi cùng mình đi sầm lập nhẹ che đăng sầm lập ở đây nha đây nha sasana nè cùng mình đi ở đây miền sasana đấy bằng phồn cầm giờ lắm này thì nên tham gia hòm cái nha vài phía vài vật vài ấy cái này vật nó sẽ là cái này cái sản tộc cái này sẽ làm được hết và đây cái này nhà an cái này ấy sẽ sẽ được bạc mọi gì nhóm ấy nhóm đang ở đây sạc trong khuya tiếc nhóm đã chụp cái này trong bài vừa sai nó chụp sau hãy sẽ tận liệt mọi tạm bằng ấy bằng riêng sẽ tận liệt mọi bạc mọi nó pin nào pin này nó lơ phun nôm nó chua nó tạm tận lê tạm mất ấy chẳng kìm miên cầm rồng ca chuyên tiền tham ai ấy lớn ní bà xin việc hôm nay dân ở miền cực cù đặt đó lên á bà dân ăn cái à ở anh ra chết chui ở cái cào thế dân mình chui luôn ai là thế anh đứng dân miền tây hai bây giờ bà chẳng ở bây chui tại dân chui luôn ai bà bạn mà bây chui bây nắng cái đó cứ anh ra chết ai anh ca NATO UNA cho hạt lệ khay à để nhà chị ca công phá đi này bà chẳng nó trong vấn đề Campuchia nó sẽ ra một ngày nó ra hôn tan tan tập cả tất cả tan tại bằng cách ở đây nhà vô bay đồng bay sầm lấp sầm lại nè ở đây nhà để chia tập tây nè che đăng đôi sầm ai không ai có hóm bị chia phần đất có cây sầm lấp lục sang pa nhiêu won cây sầm lấp đúng không để tốt cây đó sầm lấp buôn áo cây sầm lấp để chia chuyên rồi hay sầm lấp để chia chuyên áo hay cây sầm lấp vô thia để tha đấy nhà căn cầm phơi nằm bay chiêm cái nào sập coi được mai sập ngon vô thiệt cả mà ba tiếp tục để ở đây nhà nhà na để miền này nhà ca bẩm ra ở đây nhà duôn và là chân đây và do cho đánh bọc cùng đi bạn tiếp tục bạn chân bọn con còn mua dự chuẩn tiền ăn cày trâu đăng pro vật sa ha kia bàn hạt giờ đi tạm là mùi muối ở đây dây vật sa ở đây dây phù mà sa ấy thì chập đặc cốc à chân miền này dân nào cày tới đây là dân chạy phần miền này bạn ôn những bạn triệt bạn đăng hay và sân miền sầm nua miền sầm lai ấy cái thai dương chat kia dương đây nhà tẹt tôm kia tam ní mỏi dương bọc phun internet bọc phun facebook đây bọc phun zoom đây cầm máy khai là của dương ta chăm tập tour đánh cà ri quan làm bài tháp na cướp bay